Yan guys. Makarel. Ay, putol na pala ito. Aro, hinapas na pala oh. Sayang. Sayang. Puro makarel pa naman. Aro. Guys oh, pinutol na. Ay oh. Sayang, ang laki pa naman oh. Ay. Daw lawian. Ay, burot yung isa. Ay, orange. Orange pa ba? Orange na. Nagiling pa makarel. Orange ito. Kaya pala ganoon. Orange pala, orange. Orange. Oh. Laki. Ganda pagkatama niya na. Laki. Guys, oh, laki oh. Wala. Guys, ang laki makaril niyan. Dalawa yata yan eh. Isa lang? Tanggal yata eh sa kakarani. Laki ay.